Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin biyágunoré cúkuriya. Aziya cónibar, 12 tarík, 7 mac, 2025-or hóboror surhí. Mog bagi AHRS ókkolor torfóttu Arkan State-or Rohingya ókkoloré ARSA de RSO loiyóre taalukot nogoríbolla bóli elan goijjé dé yíanor hóbor. Kanada edde Caina e duní decór torfóttu Rohingyar mamalaré cántir torof hól gorí zaibolla bóli toiyari lodde yíanor hóbor. Bormar Arkan State-or bútore asé dé Aikkaf hóde cóor yíanor Rohingya ókkol edde oinno oinno zati ókkolottu hána fani edde dabai ocút loiyóre dukkór hálotot mazé táka forer hoódde yíanor hóbor. Iran edde Israel e duní decór loráir mukabalar ferecanir hóbor. Bormar Arkan State-or bútore Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái zibá AHRS ókkolor noiya zimmadar bodoli giyói dé íbar torfóttu Maundu cóorot edde Butidong cóorot mazé edde aró oinno oinno cóor ókkolot mazé Rohingyar torfóttu hátiyar dóijje dé dhái ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army edde RSO zibá Rohingya Solidarity Organization e Rohingyar torfóttu hátiyar dóijje dé dhái un farar bútore aza goré dé endilla dekíle edde hóbor fade óito gile Rohingyar fara íinoré fura diyóre manúic oinno oinno zagat mazé lari félaibóu bóliyó Mogor dháiyor noiya zimmadaror torfóttu Arkan State-ot mazé asé dé Rohingya ókkolor hañsé elan goijjé dé yíano zana giyé. Aró endilla ehónor thaimot mazé Rohingya ókkol zodi ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army loi edde endilla RSO, Rohingya Solidarity Organization loiyóre taalukot rakí ham gorí zaibar cúzuk dedde óito gile endilla Rohingya únoré yó kanuni torof ekcen loiyóre cáñza di zaibou bóli hoiyé dé edde nizor farattúno nelai dibou bóli hoiyé dé yíanor fúañtiyene. Aró endilla ehónor thaimot mazé zalem Mogor torfóttun furan zimmadar bodoliyóre noiya zimmadar aiccé dé íbaye Rohingyar uore becá-becí hóraf nozor loi saádde edde becá-becí hóraf hóraf kanun baindé dé yíanor fúañtiyene. Aró endilla Bormar Arkan State-or bútore Maundu cóorot edde Butidong cóorot edde aró endilla oinno oinno cóor ókkolot mazé asé dé Rohingya ókkolor hálot dinottú dine becá-becí hóraf ói zargói bóliyó Arkan State-or bútottu ekzon Rohingyaye Arkan Rohingya Television News Channel TV-t mazé riport goijjé dé yíanor fúañtiyene. Aró endilla ek farattú arek farat edde ek górottú arek górot zaiyóre táka foredde óito gile Onserang hóde yíanoré di táka foribóu dé edde Onserang ore yó becá-becí thiañ foicá diyóre luwa fore bóliyó hoiyé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Arkan State-or bútore asé dé Rohingya ókkolor ferecanir riport. Myanmar Arkan State-or bútottun zulum háiyoré Bangladec Cox's Bazar kemot mazé toitta hísafe sáhara loiyé dé endilla Rohingya ókkolor mamalaré edde ar modot ókkol foóñsai zaibolla bóli Bangladecor toitta hísafe hókumot gosái loiyóre hókumotot mazé tíaiyé dé Dhakthor Muhammad Yunusor torfóttu Rohingya ókkolor uore becá-becí modot ókkol foóñsaibor asé bóli hoiyé dé yíanor fúañtiyene. Aró endilla sára duniyait mazé pawarful ola decór bútottun Cainar President Jinping edde Kanadar Prime Minister Mrs Annan edde aró endilla Bangladecót toitta hísafe asé dé Prime Minister Dhakthor Muhammad Yunusor hókumotor Hussain loiyóre mocora goijjé dé yíanor fúañtiyene. Aró endilla Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor High Commissioner Bangladecót mazé asé dé íbar torfóttuno Ruáingga ókkolór uore modot goríbar asé dé yíanor fúañtiyene aró endhoilla Caina edde Kanada e duní decór torfóttu Bangladecóre torki gorí bolla foriyedde ar Ruáingga ókkolór mamalaré zoldittún zoldi fáisala gorí zaibolla bóliyedde ar Ruáingga ókkolóttun zendhoilla sisbis ókkol zoruri lage, endhoilla sisbis ókkol modot gorí zaibar asé bóli hoiyé dé yíano zana giyé. Aró endhoilla Bangladecót mazé toitta sáhara loiyóre endhoilla Ruáingga ókkolór uore honó decór torfóttun modot nofoóñsadde óito gilé endhoilla Kanada ar Caina ar Bangladec e tinnán decór torfóttu Ruáingga ókkolór uore hámica modot ar Ruáinggar mamalaré fáisala gorí zaibolla bóli kucíc gorí zaibo hoiyé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Kanada ar Cainar riport. Bormar Arkan estetor bútore asé dé Aikkafor cóorot mazé Ruáingga edde Morok aró oinno oinno zati ókkolóttu nizor nizor foranoré edde nizor nizor feçoré basonot mazé becá-becí mockilor hálotot edde endilla ferecanir hálotot mazé táka forer hoódde yíano Aikkafor bútottu ekzon Ruáinggaye Arkan Ruáingga Telibicon Nius TVt mazé riport goijjé dé yíanor fúañtiyone aró endhoilla ehónor thaimot mazé malamal ókkolór dam becá-becí moónga ónor zoriya Bormar Arkan estetor bútore Aikkafot mazé asé dé Ruáingga ókkolór torfóttu zaga zobin edde cúna cáñdi ókkol besakina goríyoré nizor nizor foranoré basar hoódde yíanor fúañtiyone aró endhoilla ehónor thaimot mazé Bormar Arkan estetor bútore asé dé cóor Maungdaw, Buthidaung, Rathedaung edde aró endhoilla Saitwe aró oinno oinno cóor ókkolór bútore becá-becí zór boiyar edde faní ban uḍonor zoriya zaga íinor Ruáingga ókkolóttu hána faní loi edde dabai ocút ókkol loiyóre dukkór hálotot mazé táka forer hoódde yíano Arkan estetor Ruáingga ókkolór torfóttu ferecanir sáñte dec bidecót mazé dorhás goijjé hoódde yíano zana giyé. Yían óiye dé Arkan estetor riport. Israilor Praim Ministar Benjamin Netanyahur hókumotor kecor torfóttu endilla Irane honó dóñk ar hámela ókkol gorédde óito gilé endilla Iranor uore Israilor Praim Ministar Benjamin Netanyahur torfóttu hámela goríbolla bóli toiyari loibó hoiyé dé yíanor fúañtiyone aró endilla Iranor hókumotor president Masudor torfóttu muúmmikká Amerikar president Donald Trump loiyóre hotá hoóiyoré laráire bondó gorí zaibolla bóli Irane kucíc gorí aileyó abar arek sáidor torfóttu Iran ar Israil e duní decór fózzat larái íinoré biccácor sáñte fáisala gorón becá-becí zoruri de yíanor fúañtiyone aró endilla Israilor torfóttu abar zodi hámela gorédde óito gilé endilla Iranor president Ayatollah Ali Khameneir hókumotor torfóttu ekcen ar bodola loi zaibo bóli hoiyé dé yíano zana giyé. Aró endilla Amerika ar Israil e duní decór torfóttu abar zodi Iranor uore hámela gorédde óito gilé ferecanir sáñte muúmmikká larái gorá foribó de yíanor zoriya endilla Iranor torfóttu mamala yíanoré zoldittún zoldi fáisala gorí zaibolla bóli aros goijjé dé yíanor fúañtiyone endilla aró Israilor torfóttu Iranor uore abar hámela gorí zaibo bóli hoiyé dé yíano Twitteror riport mutabek zana giyé. Yían óiye dé Iran ar Israil e duní decór riport. Hóbor sóiya fúnoiya like, comment, share ar subscribe goróya onorá beggúnore Arkan Rohingya Television News channelor torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.